Duqv nzaaux nzengc naaiv. Buangh mbuo mienh muoz oc. Zinh dorng daaih naaiv, mv dangh naaiv se yie deix ziux daaih nziex mv nangc zien bei orqc. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih fangx oc. Hnitv zungv fangx gunv buatc nzueic nyei orqc. Yie zoux mbuo lorqc. Duqv camv nyei. Guai duqv yaac nyei. Nor maiv nzung. Wuov nor guai daaih nzueic. Nor guai duqv nzueic gorx. Nor ziux duqv nzueic gorx. Deix hmang guai duqv mbu'ziex buonc aqv. Mangc gorx, dongh diuh nor dorngx se aengx daaih daaih an forng jiex daaih orqc. Za'gengh se hnangv naaiv nor maah orqc. Wuov nzunc mbuoqc tov meih aengx tov gorx wuov. Bun mienh ninh mbuo nyei se jangx caux jiex jangx hnangv nor deix, jangx mbuo nyei se aengx daux ndiev bun forng jiex daaih aqv. Zeiz maaih diuv jangx yienc daaih aqv. Yie ndaam zungv yiem zungv forng nzaaix zorqv meih zungv zorqv ndau lamh nziaamv. Nzunc hnangv daaih taux mienh nimc mi'aqv. Daaih, yietc zatv daaih. Daaih, aengx wuov deix. Siou longx oc. Yaac guv ni a'dangh se. Nyei. Nzaaux zengv deix yie ndie. Meih zuqc ziangh nzuonx, zuqc zengv buov lui-houx nzuonx duqv. Wuov deix nzengc ga'naaiv wuov. Bun maaih dauh zungv mbu'jorng dorh nzuonx oc. An zengv ndaangc ga'nduan nzengc. Mv nor ga'naaiv ni, ga'ndei ni, an zungv nor dorngx orqc. Ih kaaix maaih wuom nyei. Niuv daaih. Maiv zeiz aqv, naaiv se gorm daaih. Gorm daaih. Daaih hlo nyei. Daaih yie taux meih guai fiev. Daaih kuv zungv. Ov, naaiv, yie mv nzaaux. Nzengc haic yie naaiv. Duqv daaih fiangv. Zorqv lorz wuov daaih an cing. Gorngv za'gengh maaih gorngv za'gengh nor, mv zuqc gorngv lorh. Ndau maaih kuaaiv. Nzangc haaix maaih gomv nyei loh. Maaih kuaaiv daaih gomv. Gan ga'naaiv nduotv loh. Nqaaix wuov. Zeix ndaaux se. Daaih zorqv zueih deix yie tengx meih nanv. Aqv, mingh ndaangc. Yie ziux mbuoqc. Nziang. Zoux daaih nyungc daaih nqaeqv maah. Maaih phần mềm nqaeqv daaih mv maaih ndau wuov nzaangc nyei. Maaih phần mềm nqaeqv daaih mv maaih nzaangc nyei. Nqaeqv daaih mv maaih nzaangc mbuo. Yie oix mv maaih nyungc mbuo. Mv maaih. Naaiv nzuonx naaiv, huaang haic oc. Aav? O naaiv, hnangv nor se zorqv nor siang ga'naaiv daaih. Maaih nyanc aqv. Ndie nyei ga'naaiv meih ngaatc. Ndorm ninh mbuo fuqv ndie nyei wuov. Ninh baac an zuqc yie naaiv nor. Hẹn gặp lại nhá. Bye bye. See you again. Huaang haic. Ga'deix mingh zorqv nauz. Ga'deix mingh zorqv nauz. Nor maaih dauh domh nauz nor. Ga'deix tiuv. Zunc mingh zorqv nauz. Huaang haic oc. Yie laaic zoux fu-gorx mbuo gorngv. Nor guaix daaih yaauc zungv maiv yangh. Aa yaac. Bieqc ndau lingh daaih. Fu-gorx mbuo hnangv gaax gorngv se taux ca'nyic cuotv nor. Mv baac meih wuov mbuo zanc yangh laaix nyei. Naaiv ga'nyiec gunv hmuangx, nziex zungv ziux bieqc naaiv njiec taux daaih zungv maiv hmuangx. Naaiv nziex mv. Mv gan youh. Lamh taux dopc gauv aqv. Ziux diqv dien. Naaiv se ziex zingh se hnangv nor deix hmuangx aqv. Aengx ziux nziex ga'ndiev daaih buatc nziang, nziang nzengc. Deix tiux. Hmuangx nzengc loh. Lamh, lamh deix taux domh gauv aqv. Yie hnamv zengv ninh mv nangc, ninh dongz buoz-zingh huaa mbuo mienh muoz-doic hnyouv ndaauv deix oc. Huaang haic nzuonx siepv deix. Ninh dongh deix. Mbuo mangc mv nangc benx. O, domh gauh se huaav lorqc. Huaav se domh gauh. Yie taux naaic nor yie mv ziux aqv. Mv deix ih zanc hnoi daaih zoux lingh. Wuov ndau maaih diuh ndie nor. Naaiv dongh wuov diuh ndie, mbuo mienh diuh se daaih ndiev mbuo nyei ndau wuov yaac zuqc zungv yaac diuh naaiv. Alo, hnamv ziux nor mv maaih ziangh hoc ziux. Mv maaih ziangh hoc ziux dongh mv diuh ndie naaiv, ninh mbiev mbuo yaac zuqc mbiev daic mbuo yaac zuqc diuh aqv. Ninh cuotv za'gengh biouv nyei. Biouv ndor haaix wuov lorqc. Ninh mv diuh naaiv se la'sic mbiev mbuo nyei yaac zuqc, mbuo zorqv daaih mbuo nqa'haav daaih zoux nqaai daaih. Zoux nqaai daaih se mbuo buov hopv, buov daaih hopv se yietc hnoi mbuo hopv i nzunc buo nzunc. Mbuo nyanc liuz hnaangx 15 buon zong se mbuo gaeqv daaih mbuo buov daaih hopv. Nyanc liuz hnaangx 15 buon zong se mbuo hopv se ninh se la'sic henv doix taux mbuo haaix dauh nyei mbuo yaac zuqc mun dongh diuh naaiv lorqc. Camv nzunc mv maaih ziangh hoc ziux. Naaiv yie gorngv diqv dien duqv hingv hmuangx haic, mv gorngv aqv. Deix yie ca'lengc zoux norm video daaih ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz naaiv, yie taux naaiv daaih. Hitv se aengx daaux nzuonx huaav bung, daaux nzuonx biauv yiem huaav, mbienv deix jiu zorng mingh. Maaih buo norm ndiangx-dongc se taux aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic mangc norm video.